rwako Nyajeru. Natakaribisha binti wa Jeru. Kata duogo Nyoganda. Na tena narudisha mwana wa Ganda. Kame nyaka were pauni. Na mimi pia lazima niimbe. Wasigu woyo talinga to Yesu kedona. Kedona, Yesu kedona. Tigna badi malo karo ko Jerusalem. Inua mikono tukikaribisha binti wa Jerusalem. Weruyo kaduoko badino pinya inyangane. Wacha kupenda kuweka mkono chini. Makana ngama ni bobor sud kode kama. Aliye kando yako mbali mwambie songe. Suda kode. Walenga naye. Anointing no koro hewa. Hiyo upako iko kiwango Suda kode. We panda tu na yeye. Nyajeru no Nairobi. Nyajeru ametoka Nairobi. Yo donjo kwa chiko injili. Alitua hapa kama injili imekuwa tamati. Adwa ni monda miye tuolo. Nataka nipe fursa. Owero wende ariyo. Anaimba manyimbo mbili. Wer madino wero nyoro. Ile baba angeimba jana. To gimo wero kawuono. Ile baba paswa kuimba sasa. Anang na wer kose yal. Mimi nitaimba kabla shaubi. Kimbadi kamanda Yesu jasije. Kwa Yesu watu. Awiji asigala. Wile. Ajeru Nyasaye gwedhi. Bitu wa Jeru, Mungu akubariki. Goye lweti kama intie ne lone nyingi Yesu. Pata kuinua mikono wapi kwa jina la Yesu. Nyinge nagin Morina wuor nya Jerusalem. Jina yake ni Morina wuor binti wa Jerusalemu. Andhako mowar. Yeye ni mwanamke mlokole. Ekinde moko na dak but sijeka. Kuna wakati ambapo alishapa sije. To Yesu timona kendo monda duogi. Na Yesu pia ameniandalia ili nirudi. Erokamano jati Nyasaye mbio. Asante sana mtumishi wa Mungu ambio. Kuom rwaka chokruok malich mar Nyasaye ni. Kwa kunikaribisha kwa mkutano kuu wa Mungu. Adwana nyisi ni bedo ni ka godhiambo negi ik pachi gi ngimani mondo ikaw gimomiyo chokruogni ni ka. Na kuambia hapa kukua kwako na jioni uandae wazo na uweke akili timamu ili utambue kilicho kuleta kwenye mhadhara. Ng'ato kamoro ochulo garama mondo chokruogni oyalka. Kuna mtu mahali amelipa gharama mkutano yandaliwe. Omiyo ka ine chokruok. Niposo ukiwa kwenye kongamano. Ukiagi weche dwar mondo yagi wach Nyasaye moket ka. Usitoke na maneno, tafuta kutoka na neno iliyokuleta. Gigi kanyo kadwa dhi mbele. Nimeweka tamatisho hapo zitasonga. Adwana wer mawacho ni injili morna. Nataka niimbe jimbo ambayo inasema injili nipo furaha. Injili nyalo bedo modhako moro godhiambo sani. Injili ingekuwa furaha kwa binti mwingine jioni. Ni dogi e odi gi yo mano kibirogo. Unapata upate kurudi na ile ambapo kuja naye. Injili kende manyalo mirwe nyaka joma nong'ei magi penjre ni to mabe en adier. Injili ninapaswa kuleta kikujume mpaka wanakutabiri. Jong'ang'o waki injili modagi injili. Yule ambaye amekaribisha injili na maisha na injili okuwengi mane kaka nen. Injili wacha maisha yako jinsi ilivyo. Amor gi injili. Nimefurahi na injili. Ket injili omiyo kawuono chal kaka chalo. Injili nimefanya jinsi niko hivi. Ne onge warruok di koran chokora e taon ni. Kama ingekuwa okovu ningekuwa chokora. Kamoro di koran ndiko med kamoro atiyo ne ng'ato. Sasa ningefanya kazi ya uyaya mahali. Injili madwa wero. Injili ambapo nitaimba. Wero ni injili noduoka dalawa. Nasema injili nirudisha Injili okelo gik maonge to bedo. Ikaleta sio kuwa na ikakuwa. Tinge badi kiwinja nyingi Yesu. Mikono kama nasikia kwa jina la Yesu. Mano okodewre. Hiyo ijalishi. Gima jirandi paro. Yule ambapo jirani yako anawazia. Inyalo yiero kaw gimoro to jirandi dok ot gi gima no obiro neno. Wewe unaja teua kilichokutaka na jirani abaki bure kwa leo wa mtazamo. Okabiro mondo entertain ng'ato ka. Mimi sijakuja kwa kuburudani. La hasha. Chieng' magolo wende entertainment abiro entertain jiba. Siku ambapo tatoa nyimbo za kuburudani. Abiro mondo party jal manorado koda. Nitafanya party kwa ile baba alikupenda. Kama nyathi marawera matin. Kama mimi mchanga ngali ndogo. Kata go to pack tadhi. Hata kama mlima zito naye. Wasigu wuoyo tamuomo. Maadui wanaongea na penya. Awinjo weche gi tao kaluoro. Nasikia maneno zao siogopi. Nikech ang'eyo ni jal manomaka. Ajua aliyonishika. En gi sababu. Yako na sababu. Gimomiyo Yesu luonga pok achope. Gimomiyo Yesu ameniita si Mane madwa nachope. ndiposa nakimbia nifike. Ketna injili morna kama itie. Injili furaha mahali upo. Kiluoro Nyasaye ma Nyasachwa to ting' bende nyariyo malo. Watu baba mikono juu. Duogo dog ne simba. Tukuvirudishe simba. Aya fua kama ne Yesu wa. Musim kama. Hallelujah. Duogo dog ni da paradiso. Alurirwa. Hallelujah. Injili mane Yesu yale. Ting duondi wer nikech wende ni wang'e kodi wate. Injili mane Yesu yale pinyni no waro jori. Ibiro wari joricho godhiambo. Injili mane Yesu yale pinyni no
changu matu Injili mane Yesu ya bini no warojo richo Injili teko, injili nyalo, injili loyo. Ai! Asungi nade wude parmoko. Injili nyalo Jehova. Injili teko Nyasaye. Injili. Chaki tuwani kilwaro Yosef wakama imos kama. Twende. Gona sigala gala watu lwaro Yosef. Ari Baba. Ari Rabbi. Hallelujah. Amina. Kanene Yesu ne wote binyini. Yesu nisije kudhiambo. Kamora maneno kale no timoma. Ajabu yo. Kwenge duto maneno wote no timoma bero. Kwenge duto maneno kale no timoma domo. Kilmani watu nitili teko. Nitili nyalo. Nitili yaye. Injili nyalo Jehova. Injili teko Nyasaye. Injili nyalo. Kingdom bani mali pamne Yesu mate. Mikono tu. Mane sungo Yesu rabi. Ayaye. Mano bade masije. Injili ene morena. Kriya ni jili marwa. Kilmani watu ni jili marwa. Come on.
Inua mikono kwa Yesu kiongozi. Natinga badi kamane Yesu jaler. Inua mikono kwa Yesu kiongozi.